khatna thu ruina Lakhon Khum Charuk Sport Golden Jubilee zam inauguration swna how swna captain hei zumei akhatni tari kazauhmei nunc assemble swlou khang Sport Committee Office. Atun red dini. Atun hau. Namai. Lengson nai. Orange red dina. Red kan tira. Tala, lungpu nang ga yang. Hang ke pula, ke pula ke. Ni ko ko, guru nang ga yang. Ke tem da, khou. Ni ko ko, hang ke pula. Kazang kazang hang ke pula, pula man ke sa la ma. House, hei tu na karuk mei de, flag padeih mei hei. Mei de mei la kumna, post, lung tu, flag lakai na, kabu van ko tam loi de, lung tu, ma tam de. Mei de mei la tu, mei de bang ru ro da ki, flag hei di ho, di ho, tu ko na, post committee na, ko na, han han na, ti dai. Nang, nang lei na. Khou, khou, akai ni simple ni char kan nai. Khou nai. Khou nai. Nai, nai. Oh, nang nang nai, nai. Let's go. muat khou nai lam e. Thank you. Asei khang thu khou ruina Beauty Queen Sub Junior luailou the, taw kakan kasa katang khou result palou pan the. Kumna screen ni zai gulou khang tithay pan the. Taw mei katang khou junior zam beauty contest kana. Mathang, mathang, mathang. Meic gaymei na catwalk samei si zauc rou khou the, pon ni zauc rou khou the, khamleng khou taw nai bam hei, question nai bam e, question ni kara, senior. Kairong ta ai nam de pa. In my opinion, I think it is better for any female to live here, to come and live here, because this is located in the heart of the city, of the town, I mean, and then life is a bit fast, where there is competition and many people living together with many different experiences. And most of all, here people are friendly, frank, and there is discipline. Thank you. Good evening, respected judges, elders, and my dear friends. For my opinion, to marry the other caste is better because we can expand our relations, and not only that, we can expand our clan, and we can adapt the customs, the style, lifestyle, and in many other ways, and we can give a better offspring also. Thank you. Just nu tei thuanc ku e. Asei, British mei nunc guay khou li sumei ta, ai bam khwan e tei nai ta, ai rui na ngammei apang tan tii e, khou rui. Ai rui na syan naimei pui swna bam e tei, syan swna mateng pang mak e, syan swna mateng pang mak ni, apang tan ai tii ni, ganai na, thank you. Hei Golden Jubilee khou ai Ravguangc paan khou na ai mpeyna nungai the. Kumna ai khatni taw hei le kazauh tow bammei, Golden Jubilee kazauh tow bammei maansei guay hei nina khang kasan gaymei the twna ning the. Kumna akai kathei thu Diamond zam Jubilee khou kena akai le kazauh ta ngam khang Ravguangc khou huayneyna bam khu. Thank you. Khou rui na junior zam beauty contest luailou the. hei, nang samei ni ai sw the. Nang ni ara chu za the, taw hei, zauc khou. Dingsuanmei tei dai na ma tu thei bam bam tu ki, taw tu pat ti the, mei khou zauc khou. Kamei rui na, taw na na khou kari khou, na na the, ana khou kari khou, zak the, san na thai the. Se, man se, dai na ma tu tu karo. Dai na ma tu zak khou rum zauc the, dingsuanmei tuang khou, gan ding khou ai. Zang tho. Nzai ti tho. Thokai, thokai ta ban pian cho. Kairang ka ti kum pai ti ta nu mak khe. Nang ni ta kum pian sw ni, hei tu mei sa ti ke sw ma. Cham sai kum sa kau kau tu na kum kai na mu ni than, kai dai than ka, thai ngam ban ni no. Ma kai na ni. Kapui kapu makmei na twna, nagai tapui tapu nai tei sa bammei hei, nagai tapui tapu nai si zena khang mi thay mak tu kum tiam cho. Khat le thei hei hei bam, khat le na kai na zip tuk tuk na hei tu pian ma ta na kummei kai. Tapui tapu nai cho, na da cho ti ni ke thay ma, tu zang na na kai tu le le bam o. Pan lam pak ta liu tu tin hei. Na pa da mak khe. Kata, college ta mi zang tau cinema zauc ta kan di, ti tu pisa. Oi. Khou ni phung bam mun ta pisa tho, na pu ni nai mak ke. Ai tu thokai tu ta na ti thau ni a. Than ni, than ni, ti ka tuang tu. Pisa ka ti mong nung hei pa mi nung phone bam the. Pisa ti tu nai le bam si. Lun ka le. Bu kuk kuk lou na. A pie, na na tuang ga. Lou pen tuang tu te na si. Interest nai ma e. Ai kai ke ke. Kamei lu le, bu kuk kuk. Kamei phi bam bu ai tuang ta ka. Ai tuang ta mei tuang ta mei. Kamei ta sut sw nimei tu tu, tabui pang ka nai na, na pui ai tabui pang ka nai na sut swna, kamei ta ku tike na swlou ni cho. Masei ram lung san khou hei ti tei ai mei thei le tang the na pu nai ti tabui sw ni cho. Pun ni tian cho. Khou tu kai bam tho, pang ka gari tu tiang na pai na. Nang tu bam. Hei, pui cinema tu lei zau ta nang hei nang te dong ma la kum de. Cinema zau tu ni thang tui, na ba kum de tu bu kek di ba tu se. Ti ba tu, ti ba tu, ma pisa ti ba tu. Ti mang ga nu pen me. Kumei du da dam da du ngam da mai si. Pang tu tu le, phang na bong di padik lou the. Na ru na re ki gai, mong gan na si tuai ni sang lou nu e. Na ta na dui ni thai mai ki thau na, te lam ka pa. Tu tho, tu tho, tu tho. Ai pai nu ai. Ai hu ba sa beauty contest khou ai pass out mi thai ma. Gai ti, gai ti, mi pai nu khou, dra ni ram sa mi ram tu. Nu drama khou lam ram ni ram thu. Hu khou tu, hu tak tak khou tu. Masei ka te ni ta di, ta di ho kiam the. Khou tu. Na kai na pu nu ka hou tu. Mu kai ram than ni ta tu bodyguard na ni sa pa ni na. Azam bodyguard kha. Sai bu mei sa bu izzat ma ne. Ma ti ba tho. Nagai tapui tapu nai tu, agai bam na tana tian na khe, pai mak khe.